goaka chikura korwa ase eward ya Nyamaiya. Igo nainwe bwango iga moche motware omo MCA oino. Na my friend Chris Osiemo, gokoirana gochia ase omogavana, ekero anywete gwateba nere ogotoma gocha, gokoirana gochia ase omogavana, eriogi riachire ase amang'ana ye chibasari. Chibasari konya chikorogwa eribwa eyemo ase eward, Naigure aba MCA bomanire ng'a chiairanire tano ase eward. Abanto batebire echi ne chinke. Gose bono mia tano nchisana abana bonsi? Mia tano ne chinke. Noyo takorwa Kisii aria, Simba gako akorwa chi chibursary over 50,000. Igo bono to toise goteba 500 ase chiward 20, echi ne chibursary chitakonye. Okwo nogotiga aba abana baito bare chiform one, form two magega. Gatenena nere omonyene agateba agakoira form one, form two, agatigera abachumbe form three, form four, motebie ategerere ebirero bia abanainchi, arusie ekegongo keria atabete ng'a mia tano, chikine chibe nonya ne chilifu ibere gese eward, gose bono gaki? Naende chibesa kabwate ebudget enene, omochumba abwate one, 160 million, ere iga abwate 6.8 billion. Abana chibasari buya igo, siringi elifu kumi, elifu kumi na tano, abana basome esukuru buya, gose mbobe nkoboria abwo? Eh, igo naye gokoirana moirere efeedback. Omogabana, naende omotebie onaete korwa bogetutu moino, naro ngoteba bare ng'a ebiragita alonchi bie chipara, igo biachete bikameka edisplay biarure oo. Igo ngosaba bare ebiragita birane birosie chipara, igo omoikerie ujumbe omogabana.